على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، برحمتك يا عزيز يا غفور. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، Allah tabaraka wa taalar beintihai cúkuriya. Allah tabaraka wa taalaye toufik diyé dé jamator sáte nomaz foribálla e zaga yíanot. Alhamdulillah, aziya óite fare yían mosídor cúru, ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor siraye mubarak, tarikhe mubarak ibá yó de asé cúru. Tóile óite fare din yían zommi yíano Allah tabaraka wa taalaye iktiyarat ókkol insanore bála rikká dahái diyé dé rasta ólor bútore. Ar añí onorar beci cúkuriya gorír, ze bái ende tonzim goijjó, ar añárar cékor mosídor imam sáfor beci cúkuriya gorír, añárar murobbi, wa in kan bála akhlak loi zodi añárar zomil banai dé óileyo, lekin murobbir mortabar mazé Allah tabaraka wa taalaye musolman ólor beggúnore hefazot gorok. Añára Mokka Córifor mazé aiccí dé ehón musolman ól, añárar de asé Allah tabaraka wa taalaye eçé hefazot gorok. Mokka buli hoiyére añárar murobbi ól aiccí. Allah tabaraka wa taalaye añárar Mokkattu bair gorí no felok. Allah tabaraka wa taalaye bonda ólore imtihan gorí sa. Bondaye zodi sobor goré dé óile Allah tabaraka wa taala kúci ó. Allaye hoódde hondilla, Kuranor mazé cúndor gorí buzí ar aiyé dé óile ajib kimoitta mani dahá za. Allah tabaraka wa taalaye formadde, قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. Taban, galib mufassir ókkole endilla gorí tafsir gorí zaiyé. Ar kessú aziya hodún bái endin muktasar gorí hoileyó maf gorí diyó, au agor tobiyot loi no hoileyó de asé maf gorí diyó, kiyólla aziya añí nuaibálla báfilam. Binna lotiyare jame asé, igodi ehón neilir. Nuaibálla báfilam, arek mone báfi de aijja no zaile fiça háiyum falla. Ó fi'lan subhanallah, óite fare nuaitam buli fiça háitam diya. Tóile zedde niki aiccí, alhamdulillah, Allah yíanai. Tóile yían Allah tabaraka wa taalar toufik. Tóile galib mufassir ókkole tafsir gorí zagói de hondilla. Tafsiri báiyo sóiyi, ziyán kualor mazé leká asé yían óibo de. Endilla no ni, قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. Nosibot ziyán asé, kualor mazé ziyán asé yían óibo. Walakin ar uggwá cúndoijja tafsir asé. Kiyólla cúndoijja tafsir hoódde, Kuranore zodi añára jawahir, Kuran híra ól, iínoré zodi añára ekkán ekkán nukta nukta Kuranottu maáni ól neelai dé óile beci cúndoijja maáni ól bair ó. Allaye formadde, cúndor gorí buzíyaré aiyó, murobbi ól, báiyain ól, buzíyaré aiyé dé óile buzíyum. Ekkán ekkán buzó añáre formadde. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. Arobi hotá ze manúic íne hoó, direct buzí zaibo, ekkán ekkán buzar dé óile. Kualor mazé ziyán asé yían, yían to sóiyi, am maáni. Walakin eçé ekká cúndoijja maáni asé. قل يا محمد صلى الله عليه وسلم, tuñí hoó de, uán maáni ekkán ekkán loi aiyé dé. Tuñí hoó de, Ki hoódde? "لن يصيبنا", añárar uore honó mosibot no aibó, "إلا ما كتب الله", illa ziyán Allaye nosibot tokdiror mazé raikké, "لنا". Hotá óiye de eçé. "لنا" mane Arabir mazé faida, "علينا" mane nuksan. Jauhar mani óiye de eçé. Allaye hoódde, "قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا". Añár uore mosibot no aibó, illa ziyán Allaye añálla faida sai, yián bade oinno ekkán no aibó. Mosibot kiyán faida? Naam, ibá óiye de cúndoijja mani. Allaye eén no hoó, "قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله علينا". Añárar uore mosibot asé de, nuksani asé de, yián mosibot eén no hoó. Wa innama hoódde faida gán. Tóile añárar de cúndoijja jawahir mani báira. Mosibot duk, mosibot furani, mosibot zonzonani, mosibot duk, mosibot bic, mosibot cóo no za. Walakin ze manúic íba Allalla buli cóiyare za, manúic íballa Allaye mosibotore niyamot gorí di féla. Mosibot duk yián faida ói zagói. Hétolla Allah tabaraka wa taala arek zagat formadde, "ولنبلونكم", tuáñrare imtihán gorí saiyum, ki loi? "بشيء من الخوف". Kessú dhor lagaiyóre tuáñrare imtihán gorí saiyum. "والجوع", búk lagaiyóre yó. "ونقص من الأموال والأنفس والثمرات". Tiañ foicár mazé gunári felaiyóre yó imtihán gorí saiyum. Fuzziyán maraiyóre yó imtihán gorí saiyum. Gulagalar mazé gunári felaiyóre yó imtihán gorí saiyum. E fañsúan cis, dhor, búk, tiañ foicár uore, fuzziyáindor uore, gulagalat, iín beggúnot, yáni hánar cis. Oinno tiañ foicár hánar cis, tiañ foicár forók ekkán. Ki forók de? Hánar cis hái félai, fúrai félai fari. Tiañ foicá zeén táibo tákok, besoinna no táke óile, tuñí ze foddó tiañ neela, 500 tiañ óile neela, ere háile hoóri hoóri háile enne fet no boribo. Walakin zodi 3-4 tiañ de óileyo, duan asé de óile kessú kiniyaré fet bore de héndilla cis hái fariba. Tóile Allah tabaraka wa taala hoódde fañsúanor imtihán gorim añí. Ze manúic boi sobor gorí giyé fañsúa imtihán fai baade, "وبشر الصابرين". صوت مرة ملخبط. ماشي. طيب. لا، لا، خليه. "وبشر الصابرين". Sobor goré de bonda ólore bacárot do. Ya Allah, hondilla bacárot dito. Sobor goré hoó de manúic íba honnúa? Haré sobor goré buli hoó za? الذين إذا أصابتهم مصيبة. Honó uggwá maincór uore zodi mosibot nazil óiye de óile, manúic íbaye ki hoór? إنا لله وإنا إليه راجعون. Añáráre foida goijjé de Allaye, Allar bonda ól añára, Allar gulam ól. Allar ére wafes firi aforibó, tóile Allar ham Allaye goré de óile, añára yíanor mazé Allar loi naraz ónor honó hók nái. Tóile ze manúic óiye Allah tabaraka wa taalare sinné, mosibot ónor baade yó Allar torfóttu óiye de añár faida Allah. Duniyabi nuksani óile yó añár faida. Yíanore ze mani giyé manúic íbare bacárot de. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات diyé, musibotor uore sobor goijjé de bonda híbare, wallahi, tiañ niyamot fadde óile duniyar honó kimot nái ar. Foila niyamot, أولئك عليهم صلوات من رب. Allaye manúic ínolla rahámotor nozore nozor diyaré saá. Allar iyór mazé manúic ínolla rahámotor dua ól foóñse goi. أولئك عليهم صلوات من ربهم. Allaye rahámotor nozor di saá de óile tuáñttu ar ki lage? Allaye adoror nozor di saá de óile, yáni Allaye tuáñre rahámot gorer de óile, Allaye tuáñre ador gorer de óile, ekkán. Yar baade hoódde hás gorí bec rahámot, yar baade hoódde hondilla tuáñra hedayot wala manúic. Hedayotor rasta Allaye kúli de, duniyar mazé edún duk gorí de, hedayot faibálla noni. Tóile hedayot zodi Allaye diye de óile ar ki só? Tóile hár manúic ól, hás te musibot zar, ze maincór uore fore, baaz maincór uore musibot foille dil tito ói zagói. Cói bordac gorí no fare. Añí hókot táki keéngorí añí zulum bordac goittám en hoó. Toban ze manúic ói dilor mazé háñdai tita yían ainné, manúic íbaye ar zonoré honó nuksani gorí no faribó, walakin nizor uore nuksani gín aibó, sukkori aibó, dogt biyaram aibó, yar baade sukot homzuri ai zaiboi, rotot homzuri ai zaiboi, tóile biyarame biyaram óite fare de asé, okkuare more fán biyaram. Lakin manúic íbaye zodi Rosul sallallahu alaihi wasallamore sámme muúntu dito ká, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ze nobiye nobi ól beggúnore nuwaz foraiyé, ze nobire asmanor mazé tuli firista ókkole beggúne istekbal goijjé, ze nobire Allaye endilla zagat foóñsaiye goi de, ze zagat honikiyé foóñsi no fare. Hé nobiye Mokkat aiccé de umra goríbolla, Mokka walaye hoódde no golibi. Manúic asé fúañti, Mokkat góli faitto bola zori, walakin bola zori no góle. Yar baade ehón ettefak gorer Mokka wala loi Rosul sallallahu alaihi wasallam loi. Héçe ettefakot bismillah gán to lekíto no di, bismillahir rahmanir rahim no lekíbi. Kiyólla? Hoódde añára Rahman Rahim no sini. Bismika Allahumma endilla lekíbi de bana. Muhammad Rasulullah lekíto no de, añára Rasulullah mani de óile tuáñra lorai ká gorir? Hondilla zahér zulum só. Mokkattú manúic uggúa Modina zaile firai diya foribó. Modinar manúic uggúa Mokka aile añára firai no diyum. Tóile zahér hondilla zulum, walakin notija keén bála? Fura Mokka wala beggúnottú Rosul sallallahu alaihi wasallamor iyót aiyóre hollare zuhaga foijjé, maf saga foijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallam butin báñibolla uñçor uore no dólami, uñçor uore diyóre guta mari mariyóre, gas loi guta mariyóre butin félai diyé. Tóile etolla boliyóre, honó uggúa maincór uore honó zulum óile, honó musibot óile, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ikká de asé saiyó. Etolla cúru gorí Rosul sallallahu alaihi wasallamor sirot. Foila cúrur modde Rosul sallallahu alaihi wasallamor fozilot. Allah tabaraka wa taala ei Kuranor modde formadde hondilla, "وكان فضل الله عليك عظيما." Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore Allah tabaraka wa taalar beca beci fozilot asé, nobittú yó hendilla ummotor uore beca beci fozilot ól asé. Taban yián ekkán hotá beci ajib hotá. Hotá yián ek gujjar modde zaile yó honó moksud loi zadde no, lakin faidalla zadde. Masalan, añárar bútore honó uggúa manúic honó ekkán zagar modde ham gorer. Ar hodún maincé ki hoó, ham yián manúic íbaye ekká goittó. Zendilla ham ók. Híbaye ekká goittó, híbattún aró boro habil asé de, híbattún aró bála asé, ítarattún aró gorón accíl. Ham yián tuñí ekká goittá, tuñí to ham yiánor habil no, tuáñttún aró bála manúic asé. E sual uwá daiman muúntu aiyé, e sual uwá añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore gorí zai, hé sual uwá Hozorot Isa alaihis salamore gorí zai. Tóile Allaye juab dedde, Isa alaihis salamor cánor modde hás gorí hoódde hondilla, إن هو إلا عبد أنعمنا عليه. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. Isa hoóde íba uggúa Allar banda. Tóile mortoba faiyé de, nobuwoti mortoba faiyé de ki loi? Allar niyamot loi. Tuáñrattú ka dóra dóri diya foré. إن هو إلا عبد, añár banda, añí di de niyamot. Añáre hísab goróinna honna. Tóile hár zagat moksud de ki, baáz zaga ólot hodún maincór uore hodún héndilla ó. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam ekkán hotá hoó. Hoódde añár mesal, añí honnúa, nobir uggúa mesal dedde nobiye nize húde sallallahu alaihi wasallam. Nobi honnúa mesal di hoódde, hoódde añár mesal buzíto mone hoilé, e hotágan fúno, hon hotá? Hoódde añár mesal loi añár age giyói de nobi ólor mesal óiye de hondilla, uggúa maincé bicí cúndor gorí, húb cúndor gorí ekkán gór baindé. Gór yíanor mazé baníyaré, gór yían zeéñtte niki baindé, hoto dhoilla rong lagaiyé, hoto dhoilla bolab lagaiyé, hoto dhoilla batti lagaiyé, bicí cúndor goijjé, maincóre hánar dawot di. Maincé hána háito aiccé ar, tobe manúic íbaye góroré endilla cúndor goijjé, eto dhoilla bolab lagaiyé, lekin ek zaga háli rakí di félaiyé, ekkántu bolab no diyaré háli rakí di félaiyé, cémot dahá za. Maincé aiccé de ítara hána hádde ítara hoódde, tuáñra Allaye edún doulot diyé, endilla takot diyé, e cúndor gorí gór baindó, ekkán zaga aib dahá zadde ni, ótoke bolab lagai di félaita buliyaré, górgan guñça cúndor ói zaito de ni, aib yían dahá no zaito de ni. Hoódde añí bolab yían, añáre loiyaré Allaye fura dinoré cúndor gorí félaiyé. Yáni bolab ekkán nakes tákil de yían añí, añáre loiyaré Allah tabaraka wa taala fura dinoré cúndor goijjé, añí baade ar honó nobi nái. Tóile ehón arekkán loi, Rosul sallallahu alaihi wasallamor kuniyot Kasimor baf. Tóile yíanor mazé hotá asé. Ek hádisor mazé faa giyé de, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, añár nam loiyaré tuáñra tuwo, walakin añár kuniyot gán no loiyo. Kuniyot mani folanar baf buli hoi mata duwa, ó Musar baf, ó Muhammodor baf, fua dhoóñr uggúar nam loiyaré baforé mata de, yíanoré hoó de kuniyot. Manúic bocá dara no ói zaile goi, murobbi ói zaile manúic íbar nam dóri mata de aib ói zagói. Zeéñtte niki murobbi ói zagói, bocá dara no ói zagói, dhoóñr manúic ói giyói, bocá ói giyói, híbaré nam dóri ar íbar nam Muhammod mosalan, dhoóñr ói giyói íbaré Muhammod hoi mata de, corom lage ekkán. Izzotdar manúic óile ki hoi mata? Ó Ahammodor baf, ó Saler baf, ó folanar baf, kiyólla? Fuar nam dóri mata de ekkán izzot. Tóile añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame kuniyot ektiyar goijjíl de Kasimor baf. Ek din bazarot giyé, saátte bazaror mazé manúic uggúaye, "Ó Kasimor baf," en hoi uzor diyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame firi saiyaré ar hoódde, "Tuñí no, walakin manúic uba uba hoi areggúa dahá diyé." Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Añár nam loiyaré tuáñra tuwo, yáni Muhammod nam tuwo, arekkán ciz." Yáni guccá no óiyo na, malec. Añárar koumor bútore Rosul sallallahu alaihi wasallamolla bicí muhábbot asé, Muhammod yían hámaha tuwa. Tuwa iza macállah aksar namot asé. Tuwar mazé cúndor gorí tuwa, mata ibár mazé behañsura gorí mata. Muhammod hoibálla. Tóile zeén ador gorí aró fuar nam mazé Muhammod ekkán hámaha diyó. Cúndor lage hon nobir nam de hétolla. Mata diyó cúndor gorí mataiyó na. Muhammod no hoiyó, ó Muhammod de no hoiyó. Innama zeéñtte niki añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor nam Muhammod en hoi mato, tuáñttu honó bor no óibo. Almuhim, Rosul sallallahu alaihi wasallame zeéñtte niki en hoiyé, yehón ektelaf yían aijjó táki. Hodún manúice yehón e zobanar mazé Abul Kasim nam tuwai félaiyé. Honó kuniyot no, nam Abul Kasim de. Tóile inor uore eteraz agi. Ar hodún maincór nam Muhammod, fuar nam Kasim, ibare Kasimor bafe mataile guccá ói zagói. Hodún manúic. Hodún córiyotor mazé mana anó ni, tuáñra nam yían hontú tuwaiyó. Hétolla maáni ekkán cúndor gorí loi. Sóiyi mana goijjé de Rosul sallallahu alaihi wasallame hoótte, nobi ziyada táke mana goijjé de, honó moronor baade no. Toban honó ekká maincé en hoilé, yíanor dolil hoçé. Ziyada táke mana goijjé de yíanor dolil hoçé en hoilé ki juab diba? Ó ziyán dade Rosul sallallahu alaihi wasallamore munafek ókkole kessú toziya dibolla buli saito. Héçe zodi aré Hasimor baf hoggúa ói faijje de óile, Hasimor baf hoó gail dibo, tóile Kusar lole tuáñra hoiyé de no, ubára hoiyé de no hoibo. Tóile yar baade Hasimor baf uggúa foribo. Kiyólla? Nobiye nobuwot tákkil, rosul tákkil, yar baade kaid tákkil ummotolla buli aré. Tóile edalla buli aré háliga. Hasimor baf nobir zobanat. Ar uggúa hádise de asé faisala gorer. Hozorot Ali ibne Abi Talib rodiyallahu anhu, tañí sual goredde, "Ya Rasulallah, tuñí baade, tuñí mori zogonor baade, añáttu zodi honó fua óiye de óile, fua íbar nam Muhammod tuwai fariyum né?" Te nobiye hoódde, sallallahu alaihi wasallam, Muhammod tuwaiyó. Hoódde, "Ya Rasulallah, wa ukannihi bi kunyatik?" Tuáñr kuniyot di fariyum né, fua íbare gura dal di Hasimor baf en hoó, añí fua íbare loi kélai fariyum né? Fua íbare gura dal di kuniyot yián di fariyum né? Nobiye hoódde, "Kannihi", ói de, nam yián di. Tóile ehón e zobanat Hasimor baf tuwaile hoijja no goijjé, kiyólla hádis asé de hétolla. Tóile Hozorot Ali ibne Abi Talibe Rosul sallallahu alaihi wasallam wofat ónor baade, Hozorot Fatima wofat ónor baade, biya zibá niki goijjíl, bou híbattu zeéttu niki uggúa fua óiye, fua uwar nam ki nam tuwaiyé? Muhammod. Zibáre niki añára Muhammod Hanifa buli hoi. Hanifa hoóde kiyólla, baaz maincé buzé de maar nam, maar nam Hanifa de no, wa innama Wadi Hanifa, Riyador ekkán zaga, kinare yar nam Wadi Hanifa, héçiyar uggúa maiyafua, ek lorair mazé bada háiye, íba Hozorot Ali ibne Abi Talibor bafor mazé óiye. Tóile maiyafua íba hé farar dua Wadi Hanifa de, hétolla buliyaré, íba mochúr ikká tó giyé goi. Ar Hozorot Ali ibne Abi Talibor fua uwá Muhammod ibne Abi Ali no hoó, Muhammod ibne al Hanafiya hoó. Kiyólla hoó de, ó forók goríbolla Alir fua Hásan edde Husen, Rosul sallallahu alaihi wasallamor natiyain ór. Tóile fua uwá Rosul sallallahu alaihi wasallamor natin ór de yián forók goríbolla maare ikká nisbot diyé. Hé fua íba Muhammod Hanifa, fua íbar kuniyot tákkil de Abul Kasim, yáni Kasimor baf. Tóile Hozorot Ali ibne Abi Talibe buzé de yiánor mazé zodi tuáñrar biccác asé de óile, tóile mosala yiánot hoziya gorá no foré. Tóile yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallam Kuraici hándan. Kuraici hándanor hodún bála bála tarif ól asé, bála bála cis ól asé, fozilot ól asé. Hozorot Zubair ibne al Awwame formadde, hoódde Allah tabaraka wa taala ye háttán ham loiyóre Kuraicoré oinno kobilattún aró bála banaiyé. Kuraicoré kessú fozilot diyé háttán ham loiyóre. Háttán ham loiyé Kuraicottú. Foóila ham, 10 bosór Mokkar mazé Allaré ebadot gorédde, Allaré manedde Kuraice, Kuraic baade ar honó manúic dinor mazé no golé. Toban honó manúic no golé hoilé, ehón arekkán sual aiyér. Hozorot Belal tákkil, Habacár hoggúa tákkil, honó manúic no golé, ítara Mokkar mazé Kuraicor maincóttu zedde niki azad óiye, tóile hítararé Kuraicor de asé de atraf dóra za. Hondilla atraf dóra za de, honó uggúa maincé uggúa gulam azad gorí félaiye niki, córiyotor mazé gulam íbaye añár nosob faibó, yáni añí uggúa gulam azad goijjí niki, íbaye añár fua buli hoi maincóre de asé hoi faribó. Sóiyi fua de no, walakin añí azad gorí félaiyi de hétolla. Tóile ei hísabe gulam Belal darar zedde Kuraici ókkole azad goijjé, hétolla hoóde Kuraic. Al muhim, 10 bosór Mokkar mazé Kuraice ebadot goijjé. Ze bosór niki Abrahaye Baitullattú Hajarul Aswad neelaibolla loibolla buli accíl, Allah tabaraka wa taala Mokka walaré zitaiye, Kuraic ólore zitaiye, maán Kuraice wokto ibá din bodoli félai. Ar Kuranor mazé sura uggúa nazil goijjé de, fura kamil surar mazé Kuraicor zikir baade oinno maincór zikir no, zibá niki li ilafi Kuraic. Ar sura ibár mazé ekkán cúndoijja mani asé. Cúndoijja mani neelaile fa. Allaye hoódde hondilla, li ilafi Kuraic, إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم Cúndoijja maánigan nelai, guñça maánigan noloi. Cúndoijja maánigan. Allaye hoódde, ó Kurecí wala ókkol, tuáñra ebadot gorí zo, maniyaré zo haré, hoódde góror malikoré. Gór yíanor malikoré, tuáñra hoóila dé, górottú malik asé, malike góroré sóolibo hoóila dé, sóoli félaiyé, tóile góror malikoré ebadot gorí zo. Hon góror malik? Hoódde ze malike tuáñraré búkottú hábaiyé. Búka tákile de manúicoré hábaiyé, tóile Allaye age hábai félaiyé, baade hoódde ebadot goró. Yián hoódde cúndoijja maáni. Allaye age fúrusot di félaiyé, táibolla zaga diyé, dhoor tákile de manúic ínoré cánti diyé, búka tákile de manúic ínoré hábaiyé, baade hoódde ehón ebadot goró. Buijjó né, fúrusot cúndoijja maáni óiye de yián. فليعبدوا, ebadot gorí zo. الذي أطعمهم، يطعمهم, hábai gorí no, hábai félaiyé. Hábai félaiyére, baade hoódde maniyaré ai. Aman di félaiyé, baade hoódde goríyaré ai. Tóile yián ekká cúndoijja maáni. Tóile yar baade nobuwot Kurecor bútore raikké. Yar baade hélafot, yáni baccái, ziín niki hélafai murattaba tákkil, Rosul sallallahu alaihi wasallam baade Kurecor bútore tákkil. Yar baade hijaba, yáni Baitullar ehtemam goron. Yar baade siqaya, hazi ólor ehtemam goron, ze tará ziín niki hazi ólore faní hábaito oinno ham ól de asé goríto. Ar uggwá hádis loi. Toban hádis cúndor gorí buzá foré. Rosul sallallahu alaihi wasallam ottú sual gorédde, Hozorot Abdullah ibn Abbase riwayot gorédde, "Ya Rasulallah, tuñí nobi hoóñtte óiyo?" Hoódde añí nobi óiyi de, Adom aijjó بين الروح والجسد, ibá ek maáni. Ibá ek hádis. Ar ek hádis, لمجندل في طينته. Yáni, Adom aijjó moóina meçir mazé, maikká aijjó foran no aiyé Adomottú, añáre Allaye nobi banai félaiyé. E hádis, toban, hók zagat faa zaiyé, hádis hone dukkáwi hádis no, lakin beci asé hísabe bol far. Hók asé hádis, uggwá no. Hók de asé kessú bol de. Walakin buzón nai kessú bol asé no buzé. Baaz maincé ki hoó? Hoódde Allaye zodi añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam no óito, Adomoré de foida no goittó. Kiyólla? Hádise hoódde, añáre nobi hoóñtte banaiyé, hoódde Adom aijjó moóina meçit, Allaye añáre nobi banaiyé de yián. Ar ek hádisot Adom jonnotor dorza mazé félaiya, لمجندل في طينته, félaiya, añí nobi ói giyói. Tóile ehón subhanallah, hádis buzito aiyér dóilla, cúndor gorí kessú demak estemal gorí aró buzí. Awwalan, Allah tabaraka wa taala Hozorot Adamoré foida goríbar agottú, yián mano né tuáñra Adamoré foida goríbo de yián Allar eçe asé de yián? Adamoré foida goríbar agottú foida goríbo de yián Allar eçe asé. Óne? Bale, sóiyi hádis asé de 50,000 bosór agottú lodi leikká iín. Bout bosór age. Tóile Allaye zedde niki kolomoré hoiyé de, "Ó kolom, lek." Kolome lekí félaiye. Ibá ek tofsir. Kolome lekí félaiye de eçe duniya endilla óibo, eçe Adom uggwá aibó, eçe Nuh aibó, eçe Ibrahim aibó, eçe Ismail aibó, eçe Muhammad sallallahu alaihi wasallam beggún lekí félaiye. Tóile aijjó Adom moóina meçit. Beggún lekká ói giyói. Leká Muhammad sallallahu alaihi wasallam nobi óibo de yián leká. Hono uldha gorí no buijjó. Muhammad no óito, Adamoré foida no goittó de héndilla no. Wa innama kolomoré lekí de hoiyé, kolome beggún lekí félaiye, ar kiyamot ói. Halas, ibá ek maáni. Ar ek maáni, híba yó cúndor maáni. Allah tabaraka wa taala ye Adamoré zedde niki nizor mukaddas háte foida goijjé, Adam to direct foida ói giyói. Añára insán ókkol maar feçor mazé foida óite keéngorí foida ó? Faní, gussor dola, eén goitte goitte 4 mac ó, óine? Mano né hotá yián? 4 mac ó. 4 macor mazé firista de feçá Allaye. Ó bái, ene ókkol, murobbi ókkol, omol gorí ekkán gorí añár hotá gín cúndor gorí fúni ar aiyó. Firista ókkol niki de feçá, firistaré hoó de, boc hoddúr lekílo ónen, rizik hoddúr lekílo ónen, beggún ói de nonin. Te Adam olla firista hoçé de feçáibo, Adam to aladdur foida ói giyé goi. Añáráre mair feçot táaide 4 mac óide ki ham goríyum, ki rizik goríyum, ki rizik háiyum, beggún lekká ói giyé. Adam alaihissalam jonnotor dorozariyót foida de, foijjá aijjó foran no aiyé, tóile maar feçot no tákkil Adam, firista uggúa age duniyat aibar agottú lekíbolla, maar feçot no tákkil. Ei hísabe Adamor rizik, Adamor ham leká ói giyé óide, hon hísabe, ze hísab niki insanore foran dibar agottú insanor ham leká ói zagói, rizik leká ói zagói. Tóile rizikor bútore fuzzi aino rizik. Bal Allah tabaraka wa taala formadde, "ما أغنى عنه ماله وما كسب." Wa ma kasab hoódde, yáni fuzzi ain. Tóile fuain suain maa bafor hamani ó. Tóile dunú tofsir. Foóila ek tofsir, dusára ek tofsir. Ín uzu tofsir, ín loizon bála, behañsóra loizon de asé bála no. Adam alaihissalam ó duniyai foida goríbar agottú Allah tabaraka wa taala kolomoré lekí féla hoiyé diyala, Adamoré lekí félaiyé, zendilla niki añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamoré lekí félaiyé. Yián hoói zaidde kiyólla bóliyaré, hodún fikir de asé, sáf óibolla. Tóile yar baade añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fozilot ólot zaidde aijjé tálla wa. Foida óiye de cómbare. Cómbaroró fozilot asé, zendilla niki bicibbaroró fozilot. Cómbare, bicibbare Rosul sallallahu alaihi wasallame ruza rakíto. E dunú dinor mazé maincór hamol uçé goi, Allah tabaraka wa taala kobul gorílo, illa ze manúic íne musolman, oinno musolman bái endilla makbul nái, ítarar ham baade oinno maincór hamoré de asé Allaye kobul gorílo. Tóile yiánottú ki faida fa zar? Makbul raikkó, makbul haçi no félaiyó, makbul haçi félon, yián de asé bicí hótara hotá. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallamor fara óiye de Mokka. Hijroti zobin óiye de Modina. E dunú zagar fozilot. Dojjal goli no farer. Fozilot ólor mazé zaidde hétolla. Dojjaloré Allah tabaraka wa taala dojjalottú Mokka Modinaré basai loi félaiyé. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallamor mosjidor mazé ek októ nomaz foró, 1000 októ nomaz foijjé fán suwab. Mokka Córifor mazé ek októ nomaz foron, 1 lak októ nomaz foijjé fán endilla suwab. Tóile subhanallah, hondilla fozilot. Wa Mokka Córif, zeddúr niki Mokka Córifor bútore hódud asé, beggúllun de asé Mokka Córif. Mokkar három zedún asé, beggúlla de asé, ajor asé biiznillah. Kiyólla? Allah tabaraka wa taala hoódde hondilla, يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام. Masjid al Haram hoódde bana Mosjide Haram manno, wa innama fura Mokkar hódud beggúlla de asé, kafer goli no fare. Taban ar baaz ulamaye hoóde, Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot hoiyé de, إلا مسجد الكعبة, Kabar mosjid buli hoiyé. Kabar mosjid zeéñtte niki hoiyé, tóile yián bana hérom manno né, oinno mosjid to no goler, Kabar mosjid to ín beggún Kabar mosjid no. Tóile ze manúic íne héndilla tasawur yián ané, manúic ínolla areggúa juab, Allaye hoiyé de kurbani dibo de hoçé, هديا بالغ الكعبة, Kabar mosjidot, Kabar iyót ki diya foribó? Kurbani diya foribó. Ehón sóol, uñth zodi héramot gola kurbani diya foredde óile manúic íbare de félaibo age kurbani. Hoçé héramor bútore ki kurbani dodde no hoibo. Mokkar bútore, hódudor bútore ziyót kurbani dibo de, tóile manúic íbaye hódudor bútore kurbani diye, héramor bútore kurbani diye. Ei hísabe dolil ín loiyaré hoó zadde hondilla, ziyót nomaz foribo forok, Mokkar hódudor bútore manúic íbaye incá Allah héramor bútore foijjé de hé suwab faibo, 1 lak suwab faibo. Aró endilla hádis ólor bútore, Mokkar edde Modinar fozilot ólor bútore, Allah tabaraka wa taala hoódde hondilla, Mokka edde Modinaye zeén niki hóraf ól asé, ínore bair gorí féla, zendilla niki luwar mazé zoñre dóille, oinor mazé dile sáf ói zagói. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallam hondilla dekkíl? Hondilla dekkíl de yián ekkán sifot loi, kessú loi, ar kessú loi no failleyó kessú loi. Taarif Rosul sallallahu alaihi wasallam. Hóde Rosul sallallahu alaihi wasallam jisim mubarak bára dákkil, ar boro mikká dákkil. Yar baade sehera mubarak foór dákkil, 14 dinna rait, 14 dinna sanor dóilla. Bañçir tunara lamba, ebbere ciñça hodún lamba asé de yar tunara baikká. Yani dormiyani. La bañçi, wala lamba. Taban, bañçir tunara, mazilar tunara ekkana lamba, lekin jisim mubarak de asé bóraiya. Tóile híbare lamba fán no lage. Azimul hama, hóde Rosul sallallahu alaihi wasallamor matá mubarak boro dhoóñr. Cóñço tirin ciñça mikká matá no, dhoóñr mikká matá, Rosul sallallahu alaihi wasallamor matá mubarak dhoóñr. Sul mubarak hoçingaiyó no dákkil, ebbere fárot no dákkil. Yani, la ebbere eri diya de dilla, wala hoçinga. Innama mazila mikká, zikká cíta mare híkka hóde hindilla. Yián ottu faida no loi aijja zaiyóre rasta rasta cíta mari bolla mosjid faiyen hoiyóre. No, innama Rosul sallallahu alaihi wasallamor sul mubarakor yián taarif. Ze manúic ei Rosul sallallahu alaihi wasallamor sirotore sinibálla buli, sar yiánolla buli ekkán ekkán buziyóre aiyédde. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi hondilla dákkil, yián ekkán sinin, jisim mubarak hondilla dákkil. Tóile hon Rosul sallallahu alaihi wasallame sul mubarak beci no rakíto, lamba óile, yani hoddúr, han mubarakor dur, hendilla de asé hor. Yar baade hóde Rosul sallallahu alaihi wasallamor rong kúla dákkil. Arek hádisor mazé hóde lal loiyóre de dóla loiyóre miyal. Duniyar mazé ehón fusár loile ki cúndor za rong, hon rong cúndor hoilé ki hoiba? Dóla óile ferain beci cúndor no lage. Ebar aiyonor dóilla lal óile yá cúndor no lage. Lekin lal loiyóre de dóla loiyóre miyal de óile iba beci cúndor. Bal hatta Allah tabaraka wa taala e Kuranor mazé de niki jonnotor mazé ar maiyafuain dibo de huriyat, ítara taarif gore ki hor? كأنهن الياقوت والمرجان. Hóde ítara yakutor dóilla, morjanor dóilla. Kiyólla? Yakut óiye de dóla saf, morjan óiye de lal. Tóile morjanor de yakutor dormiyane óile dóla loi lal loi miyal, iba de asé izzot tolab, beci cúndor zara. Dóla loi lal loi óile hala sattuwa no fore. Aró hóde hondilla, abyad, aró cúndor gorí hóde arek hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam rong mubarak dóla lal miyal de, hono lal dóla miyal de no. Hondilla daqiq sáde hosso, hondilla tasawur sáde, hóde dóla lal miyal, hono lal dóla miyal de no, dóla lal miyal. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor rong mubarak hondilla zanilam. Kual mubarak hóde dhoóñr. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor rong mubarak kúla, kual mubarak dhoóñr. Ziínoré niki hawajib, sugór uottú ziín niki kecól asé insanottú, hóde Rosul sallallahu alaihi wasallamottú tákkil din muqawwas, yani uzu no, kessú de asé, fúane emmikká de asé lamaiya. Cúndor lage fán. Uzu óile tamaman, ibá de asé dur, cúndor no lage. Beggún behásur óile cúndor no lage. Hóde uzu gorí ai ekkana muqawwas, ekkana hemmikká lamaiya. Daqiq, ekkán, honó uggwá maincé hábot dekíle, Rosul sallallahu alaihi wasallamore incállah muúntu siní faribo, honikka hábot dekíle, ói nobi de yián siní faribo, incállah taarif ín zodi faidde óile. Yar baade hóde, iín kecín kamil lagaiya táke, hodún maincé to hóde endilla lagaiya no, mazóttu ekkaná gorí de asé, farok asé. Farok asé de yiántu rok mubarak ekkán dahá za, guccá ói uçíle de asé yián lal ói zagói. Dari mubarak beci, gal mubarak fatol. Tóile fatol gorí dari mubarak, walakin beci. Gal mubarak zodi fatol buli hoó, subhanallah, ekkán ekkán. Zoliul fam, gal mubarak dhoóñr, hóde doroyo. Amma dat mubarak hóde lagaiya no, ebbere dure dure no. Hóde uggwá loi uggwá loi bazaiya kinare, walakin mazóttu ekkana ekkana cer asé. Rosul sallallahu alaihi wasallamor Tafsil. Hoódde dat mubarok ekkána ekkána cér asíl. Fet mubarokor modde honó kec nái. Sina mubarokor modde honó kec nái, illa uottú ekkána gorí siyón gorí fatol asíl. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde geñçi mubarok, hoódde fitolor dóilla cómke dóla de. Fitolor dóilla, fitol zeén cómke, asóli fitol sine héndilla. Fidda cómke. Hoódde tiyali yó fuan, rokut ó fuan, boçát ó fuan. Yáni, tiyar modde hodún manúic behañsura gorí tiya, ar hodún manúic añçar modde behañsura, boçíle behañsura hoódde no fuan. Yar baade hoódde sina mubarok loi, fet mubarok loi ere fuan. Fet uwá neri no táke, sina uwá de asé neri no táke. Yíanor mani honó fet neri táke de manúic íba giya hoóide no, no, héndilla no buijjó. Innama añára nobir sirot dan boyan gorí de, amot arekkán buzí dile hoijja beci. Rosul sallallahu alaihi wasallam sirotor modde. Toi yíanottú ki faida fa za? Jisim mubarok, riyade jisim táke, zine naki bol kéla, bol kéla duñra duñrir mazé asé, galiban training gorat asé, hítarar fet loiyóre, sina loiyóre fuan táke. Bol kéla zodi, háñde kéla zodi yala tasawur goró, hodún bái ende age zodi háñde bol kéla zodi fet loiyóre, sina loi fuan. Bol kéla eri de félaiye, yehón ebbere dhoóñr sai neri giyé. Mone hoódde hondilla abar de asé bol kélaibálla. Ar hodúne ek háftar modde ek din duñribálla buli aré Muzdalfa za. Hoódde duñri aré kessú jisim gabor óiye, gustor modde gusto beci, kessú homai. Tóile en hoiyaré ekkána gorí duñre, baade cúndor gorí 200, 300 diyaré de asé, sóol uggwá háiyaré aró kessú boraiyaré aiyé. Honó faida nái. Kiyólla duñijjós, kiyólla giyós, honó faida nái. Subhanallah, ar zodi ratiyar hána uwá bát tuli félai farodde óile, bát tin tuli félai, luthi gorí félai farodde óile, yián cóktilla de asé bála. Kiyólla hoi faroné? Duijja zeéttu naki háñt eggúa hoó, feçor mazé ibá yó binna dinti ham gorá de asé, ecára de lora sora asé, gaye lora sora tákile, feçó de asé lora sora táke, híbare de hozom gorí féla. Amma ratiya zula eggúa háñt boraiyóre, gúm zeéttu naki zaiba, tóile híba yó niyác tiya gorá félai dósa, dhak tiya gorá félai dósa, hoto dhilla ói zagói. Hófif gorí háiyore, zodi hom gorí háiyore gúm zodde óile, thiañ foicálla yó de asé bála, tuáñr jisimolla yó de asé bála. Rosul sallallahu alaihi wasallamor jisim mubarak aró hondilla tákile saité mone horir. Modinattú Bodor añçiyóre aiyédde 15 kilo, Modinattú Bodor. 1 kilor modde 1000 mitir. Tóile 15 kilor modde 15,000 mitir. Tinzon miliyaré uggúa uggúa uñth. Boc óiye de aró nobir 55 bosór. Ruza yó raikké. Ekzone ek sáñt soillé lamiyaré amot ar ekzone sáñt, tinzon miliyaré uggúa uñthot. Rosul sallallahu alaihi wasallamore háli gorí dito laiggíl, Hozorot Ali loiyaré, Morsod loiyaré, dunúzon nobir fúañti tákkil uñthot. Nobiye hoiyé de hondilla, tuáñrattú yó honó, añáttu onora bol beci asé de yó no, añáttu yó honó tuáñrattú suwab bec lager de, tuáñrattú yó honó suwab bec lager de héndilla no. Añáttu yó suwab lager, zeén niki tuáñrattú lager. Tóile nobiye 500, yáni 5000 mitir soijjé, ar 10,000 mitir añçí. Entú 10,000 mitir dóro sai hoddúr zaibó? Keéngorí subhánallah, Rosul sallallahu alaihi wasallam ruza dóri añçí baade lorái goitté giyé de. Yehón faribó né? Hoccá fointé de no faribó. Kiyólla? Yían no hoi. Cuñçalla osór, osór biyaram. Cuñça hái, sina furai félaiye. Toi ar duñri no fare, hañçi no fare. Bal ajib. Yáni duñrile sina zeéngorí fure, ítara to fusár lage. Al-muhim, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hoódde jisim mubarok, sina mubarok loi, feñth mubarok loi, ere fuan. Aró hoódde sina mubarok farot, fuano farot, yáni dhoór mikká tákkil. Hodún maincór sina dhoór ar hodún maincór sina cóñço. Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallamor sina mubarok farot dhoór tákkil. Tóile ín bahaduror sifot ól. Moidanor mazé mumkin zodi sina dhoór, tóile manúic íbar dilo dhoór. Ende maincór bútore Rosul sallallahu alaihi wasallam ehón nobi yó aró hálot aró beci bála. Yar baade hoódde, dunú dhuwa mubarokor mazé farot beci, yani hodún manúic geñdi loiyaré, dhuwa loiyaré, engorí musojja gorí, guañijja gorí aiyé. Tóile adolat hodúnolla bóli, au gusto hodúnolla bóli dahá no za. Hoódde no, Rosul sallallahu alaihi wasallamottú farot fuan, dhoóñr. Yar baade zedún girá ól asé, girá mubarok ól asé, beggún dhoóñr dhoóñr. Yani kinkini mubarokor girá, añçu mubarokor girá, zedún boro boro girá mubarok ól asé, hoódde dhoóñr dhoóñr dahá za. Añçile fuan añçe, hon dóri félai diye fán. Subhan, hoódde añçile fuan añçe. Há, de añçi maincóre uraiyó no féla, aste aste añçiyaré aste manúic ínoré rakíyo di no féla. Ar añçile hondilla añçe, muúmikká ekkán ada asé, zufaiya mikká, yani cúrur mazé ekkán muúmikká ada, yani jisimo lare, bara théng lare de no hodún manúic, rajul al ali dilla, kan be manúic hondilla, micínor manúic dilla. Ar théng diya dite manúic théng nina añçi der, hoódde no Rosul sallallahu alaihi wasallam jisimo ekkán lare. Tóile hát mubarok, ziyán niki kaf buli hoó añára, yián hát mubarok, yián ziyán niki oñl asé de, maincóttu ziyán niki át, foóila át, oñl asé de át yián, hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallamor át mubarok farot, yani dhoóñr. Dóille dóro gorí dóre. Cóidainnáre zodi dóri ar fáñci diyaré okkuare leccón ela baiye dóile. Tóile dhoóñr noni, macá Allah. Tóile din cóidanin híte beci barik híte bahádur óiye de. Rosul sallallahu alaihi wasallame nuáz forer, íte muúntu aiyóre suk dahá, zil dahá. Hare laredde, okkuare nobire de laitto sadde hondilla cóidan sonaite. Rosul sallallahu alaihi wasallam no deké fán gorí roiyé, adde arekkana kinara aibó né, arekkana kinara aibó né. Zeto kinara aiyé, eto mikká sa. Íte buzedde añáre no deké de noni, añí ki dahá di goi na. Kinara zeto niki aní faijje, bokkor gorí ṭuñra asé dóri félaiye. Dóri, zeto niki dóri faijje, siba cúru ela. Subhanallah, háfe maincóre musorire kéñsile hondilla ói zagói. Ajib, Rosul sallallahu alaihi wasallam dóijje de, eri no de, kerat lamba fora cúru. Hoódde, "Wallahi hatta ahsastu", hítar leccúa añár át mubarakor uore foijjé goi de, añáttu ehsas óiye, toóu eri no dedde, besar nadi bout saiyé kuli dai boillam. Zeéñtte niki endilla óiye, tallai hoiye udde Rosul sallallahu alaihi wasallam ottu. Hóde de sábad mori zaibe. Leccá bari ekkuare nuwas añí fúrai félai. Íte ki sáb diyan sai. Nuwas fúrai félai ere hóde tore añí eçé amudot bani diyum. Bani zeéñtte niki dori bani diyum, raitta honíkiye no dekíle binna dekíbo. Subhanallah, yián ekkán manhaj. Binna Modinar zedún fuain asé, beggúne tore laçíle baijjé goi. Bout sar, Allar hañsé arekkán maf gorí den, añí nuwas cúm de han Musar sóida toba in añí, tuáñrar fara hoito nuwas cúm de ar, tók de mosjid accúm. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam to mone óiye de amudot bani dibálla. Walakin bani dibar cómot monot uiththé de Hozorot Sulaiman alaihis salamor dua. Sulaimane dua goijjé de, "Ó Allah, añáre endilla hókumot do de, endilla baccái do de, ze baccái añár baade ar honíkiye goríbolla layek no." Tóile Allaye háwar uore, boiyaror uore, jinnator uore hókumot diye baccái diye. Hóde añí jinnat ibáre banile Sulaimanor loi ere thanathani di fán óibo. Tóile añí Sulaimanor loi thanathani no dilam. Hóde añár bái Sulaimane dua ibá no magito, añí tore eri no ditam. En hoi tare eri di félai, tóile etolla hóde rahbur raha. Yani Rosul sallallahu alaihi wasallamor hát mubarak farot, ziyan niki maincór to oñl asé de, hátor cúru gán. Tóile amma théng mubarakka, kodom mubarakka, hóde farot, zendilla niki át mubarak farot, hendilla kodom mubarak ó farot. Héntu honó zagar modde kúñc mubarak forile hóde maincé goni farer, oñl mubarakor cérol de asé goni farer. Tóile yar baade honó uggwá maincé hotá hoilé, hotá hoibar cómot fura jisim loiyóre firi dito, yani muúmot dito, sinaiyó dito. Hotá hoi zargói, áñçi áñçi zargói, hotá hoi zargói, hane fúni zargói, héndilla no. Mum diyaré de asé, fúnito. Daiman mojlisor mazé émmikka sai zaito. Rastar mazé yó de asé, nozor de asé, meçir ikka dito, hémmikka dito. Suk mubarok tulíle, ekkána gorí tulí lamai félaito, ki ki asé de, hone hone ki ki gorédde, beggúllun de asé, ótfe félaito. Yar baade maincór age no áñçito, fisé áñçito saito. Yar baade honó uggwá maincé lot faile, age Rosul sallallahu alaihi wasallame salam dito. Hodún ze maincé lot faibo fok, Rosul sallallahu alaihi wasallame salam dito. Yar baade hoddé ehón añára to hátor cúru gán loi félaiyé ool mubarakor ín. Tóile yar baade dhuwá fán ile kinkini baade ile nátori eddúr aiyé fán, hoddé ínor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam ottu bec kec mubarak tákkil. Taban bútore no, boolot no, bool mubarakor mazé saf dóla kessú nái. Kiyólla aksar hók hádisot dahá giyé de Rosul sallallahu alaihi wasallam át tuli, át mubarak tuli dua goille, hóde añára dekí de hondilla saf dóla kessú de asé nái. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallamor sifot. Endilla sifot loi honíkiye hábot deikké de óile, óiba Rosul sallallahu alaihi wasallam. Tóile yar baade ar hodún lai. Hozorot Anase hoódde hondilla, aññí eddin góror mazé góilli, añár maye botol uggwá loi aiyére, Rosul sallallahu alaihi wasallam añár góror mazé gúm zaiyé, gúm zaite niki zaiyé, añár maye botol uggwá loi aiyére, tóile gam mubarak ín de asé bóri lor. Atikka Rosul sallallahu alaihi wasallam tam bairar, hoódde, "Ya Rosulallah, añára iín loi de kiyólla buliyaré, iín añárar etoror mazé ek fúça ek fúça miyal dile, etor iín de asé beci kúcbu ói zagói de, ze kúcbu niki añára age no fai." Tóile ehón iín hodún cis. Ar hodún loi Rosul sallallahu alaihi wasallamor tobiyot hondilla dekí. Hóde Rosul sallallahu alaihi wasallame bec zikir goróinna maincór bútore dekí. Beci beci zikir goittó. Fuzul hotá ebbe no hoitó. Namazore de asé lamba gorí foraitó. Nizolla óileyo, nizolla óile beci lamba goittó. Maincóre nomaz foraile de asé dormiyane de asé lamba goittó. Baaz ahyanan betthéyo goittó. Ar ze manúic óibok, ze hájot óibok, honó uggwá maincé mataile Rosul sallallahu alaihi wasallam fúañti zaito. Tóile arek hádisot, wallahi, hoódde Hozorot Aisha ye song gorí hoódde kosóm háiyore, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame át mubarak loiyore honó insanor jisimor mazé de asé no fala, honíkiyore no mare. Taban ibá kalam am, tofsil ibá hon. Hóde la maiyafuaindor uore át tuillí, wala górar uore át tuillí. Ya Allah, nobir zindegi, eddúr zindigit ek motto zodi át no tule de óile, añára homotto hísab gorí sai. Bal baaz tasawurat ól asé de, hodún zamaindor bútore hodún illa tasawur asé de, hodún beçaindor bútore no marile beça no. Ar baaz beçaindor bútore endilla tasawur asé de, sar habos magi no faille añí beçi no. Kiyólla? Maincé en hoibó, ekzonore ekzone monga banai en hoibó. Tobe añí tarare dhilla gorí hoi, añí monga gorí hoidde. Tóile subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallamor tobiyot. Tobe arekkán biyaram, Arobor bútore maiyafuaindore kessú ador deháile maiyafua de asé, ador yián buzé. Añárar bútore ekkán biyaram asé de, ador deháile maiyafuaye buzé de hondilla, yá norom ói aiccé né, sólore keéngorí bacót dóra fore de ítare yá musoriyare dóro. Kiyólla norom ói aiccé de hétolla. Ajib masala. Toóu zendilla óibok, Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, honó zagar modde hámaha manúic uggúa haça foredde óile, ar no tuáñttú mora foredde óile, haçiya, no haçiyaré moro, toóu haçi no moijjó. كن عبد الله المقتول, tuñí moktul boinno, toóu katil no boinno. Mozlum boinno, toóu zalim no boinno. Yián hone hoódde fouda gorí félaibolla no, innama Rosul sallallahu alaihi wasallamor sirot endilla dekkílli. Nobittún ar bála añára honó dinolla, honó iktisadolla ói no faribó. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame ze zindigi uwá gorí giyé, hé zindigittún ar bála zindigi no faiyum. Bal Hozorot Ummu Salama ek moto sual goredde, "Ya Rasulallah, añárar bútore uggúa maiyafuaye duwá tinnúa zamai biya gore. Mori zagói de zamai ól, hono sári félai de zamai ól no. Sári félai de bade foila neka furai giyé. Ehón hoggúa zamai biya goijjé, tóile uggúa biya goijjé íba mori giyói, areggúa biya goijjé íba mori giyói, areggúa biya goijjé íba mori giyói. Héndilla ó. Bal endilla ekkán hotá óilde, sahaba ólor zamanat honó uggúa maincóttu moitto mone óile, haré biya goijjó? Hozorot Asmare biya goijjó, Asma binte Umais. Kiyólla? Hóde Asmare foila Hozorot Jafore biya goijjé, Jafor cóhid ói giyói. Baade Abu Bokkore biya goijjé, Abu Bokkor mori giyói. Baade Hozorot Ali ibne Abi Talib biya goijjé, Ali ibne Abi Talib cóhid ói giyói. Baade maiyafua íba háli, maincé hoóde honó uggúa maincóttu moitto mone hoilé maiyafua íba biya goijjó. Tóile ehón zamai ól mori giyói de neka táiyoré, maiyafua yó jonnot giyé de óile, zamai ól jonnot giyé de óile, maiyafua íba haré zaibó, hone biya goríbo íbare? Tóile sual gorédde, "Ya Rasulallah, maiyafua íba har nosibot óibo?" Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Hédin Allaye ektiyar maiyafuare dibo de, zamai beçaindore no dibo." Hoódde, "Ya Rasulallah, haré ektiyar goríbo?" Hoódde, "Zar akhlak beci bála." Saiyó kaida, akhlak beci bála. En no hoóde ze forezgare beci bála, ze takuwadare beci bála, ze nuwas duwaye beci bála, ene no, walakin akhlak beci bála. Akhlakor bútore nuwas duwaye asé, yián no mainno de, yián no buijjó de akhlak mani, ken asós, gom asós, ebbe thánda gorí solim, nuwas duwa no foijjó, hono akhlak no. Akhlak bóle tin kisim akhlak. Ek kisim akhlak insán ar de Allar dormiyane. Ibá sáf óibo. Ar ek kisim akhlak añár de añár dormiyane. Sáf sutára gorí finon, cúndor gorí de asé maincór fúañti tákon. Yáni izzot, izzot de ham gorón, beizzot de ham no gorón. Añár de añár bútore akhlak. Tin kisim akhlak, añár de maincór dormiyane akhlak. Tiní akhlak zattú faa giyé, ibáre hoóde boro akhlak wala manúic. Tóile hédin ektiyar dibo maiyafuare, maiyafuaye zibá niki bála akhlak, íba biya goríbo de. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam yar baade hoódde, "Ó Ummu Salama, bála akhlake duniyar faida yó loi félaiyé, ahérator faida yó loi félaiyé." Akhlakor bála íballe beci faida óibo. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallam maiyafuaindor gar uore zodi át no tule de óile, héndilla gór ólor uore, gór ólor gar uore át mubarak no tule de óile, honikiyóre no mare de óile, illa jihador mazé teluwar tuille de Rosul sallallahu alaihi wasallam. Tóile ehón añárar bútore hodún hálot dahá de rastar mazé fiça háiye, fiça beggún góror mazé zai de féla. Yián de asé beci afsúsor hotá. Allaye maf gorok. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor mubarak zatolla hono cizor mazé bodola no lo. Allah, Allah maf gorí. Illa hono uggwá maincé Allar hududore nuksani goijjé de óile, Allar hududor mazé diyañte saiyé de óile, manúic ibáre de asé Rosul sallallahu alaihi wasallame manúic ibár uore hudud kaim goijjé. Ó bái, yián ekkán cúfaiya kaida. Cúfaiya kaida, bútoijja kaida, añí onoráre muúntu bair gorí di. Nizor bodola lon. Ze manúic óiye Allallá eri de félaiyé, manúic íba kamiyab óiye. Duniyar tarikor bútore zedún manúic añárar koumor bútore ók, Arobir koumor bútore ók, agor nobi ólor bútore ók, zedún manúic torokki óiye, kamiyab óiye, hítarar bútore bed asé ki bed? Nizor bodola lodi íba eri de féla foijjé. Nizor bodola lodi de honódin boro ói no fare. Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor bodola lowa eri de félaiyé. Bal, subhanallah, zeddé niki Khaibar Allar mazé, Khaibar fata óiye, uggwá maiyafua íbar nam Zainab, íbaye ki goijjé? Durus uggwá banaiyé de, kiyór durus? Sóolor durus. Rosul sallallahu alaihi wasallam olla de, ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor fuañijja ólolla. Sahaba keram ól ridwanullahi alaihim beggúnolla sóolor durus banaiyóre ainné. Bic diyé, maincóttu fusár loiyé de nobiye hontú beci há, hoóde dhuwa beci fosón goré, dhuwar mazé aró bec diyé. Tal zeddé niki muúntu diyé, sahabi uggwá Rosul sallallahu alaihi wasallamor iyót aiccé, hoóde, "Wallah, añí beci buk há, tuáñr dáke boi háite mone hoór," hoóde añí. Dáke boi garaiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame át mubarak di gusto ekkán siriyare loiyé, gal mubarakor mazé golaiyé, sahabi uggúaye galot golaiyé, nobir ikká saiyé. Nobir ikká saáte Rosul sallallahu alaihi wasallame gusto gal mubarakor mazé golai felaiyé, uti gili felaiyé. Gili felaiyé, gili felai baade direct Rosul sallallahu alaihi wasallame bair gorí di felaiyé. Sahabi hoódde, "Ya Rasulallah, kiyólla bair goijjó?" Hoódde, "Háñddiye gusto yáre," hoódde, "Ya Rasulallah, yáre no háiyo, yáre bic diyé." Ya Allah. Sahabi óiye hoódde, "Wallahi ya Rasulallah, bic di añí ót faiyí. Gili félai de adobolla buli, tuñí gal mubarakot diyó de, cíz añí keéngorí félai diyum, tuñí gorí félai diyum. Keéngorí nobir muúntu tuñí gal mubarakot diyó, añí keéngorí félai diyum, adobor hélaf óibo no, añí gili félai diyum, ze nobi ók." Tóile maiyafuare mataiye, "Tui e ham yián kiyólla goijjós?" Hoódde, "Ya Muhammad, tuñí zodi jadugor de óile, ar hókumot de óile, baccá de óile, bic hábai fúrai félailam. Lekin zodi nobi de óile, hámaha tuáñre Allaye zanaibo." Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam maf gorí di félaiye. Ettór ham gorí baade maf gorí di félaiye. 3 din baade sahabi uba mori giyé. Honnúa? Zibá gili félaiye íba. Maiyafua íbare amottú aniyaré, sahabi íbare egana gucthíttu mattú fusár loiyé, maf diba né, maf no diyum. Tóile maiyafua íbattú kesas loiyé. Kesas loiyé de kiyólla? Ó sahabi to mori giyé de hétolla. Ó bic hábai, ute gili félaiye besarar nadi. Hoódde, "Wallahi, añí ót faiyí." Ót faiyí de ki loi? Hoódde, zeéñtte niki hoóñr foijjé, maiyafuaye bicót aiyé hon diyé de. Hoóñror fúañti fúañti bic bair ói giyé, yáni roc bair ói giyé. Rocót dóilla giyé, háñda diyé de bic. Almuhim, Rosul sallallahu alaihi wasallame nizolla bodola no lo. Tóile góror ki ham tákkil? Hoódde góror mazé zuta síri zaile zuta gín síla dito. Hoor toor kessú síla foille nize hát mubarake hoor ín za sílaito. Gór kuñsa foille nize baade gór kuñsaito. Eddin ekkán sunnot buli hoi tojriba gorí saiyó na, góror mazé. Sunnot buli hoi. Baaz zamai endilla óite fare dilor mazé yián abadan no óibo. Añí gór kuñsaitam. Endilla waz no fúna foille be zindigi bór no fúnim. Toó gór no kuñsaiyum añí. No tuáñr, yián tuáñr tobiyot loi hotá. Walakin nobiye goijjíl sunnot buli hoi eddin óile gorom. Tobe iín góror hotá, baáre no. Hodún cíz hás, zendilla niki uggúa sahabi Mahmud ibn Rabi'. Ibáye hoódde añí 5 bosór ziyade Rosul sallallahu alaihi wasallame uzur faní golgola goríyaré añár musái maijjé dé, añáttu monot asé. Añí mori fán añár mukóttu kúcbu uçédde. Maincé ekzon añáre eto dine fusár lo. Buró ói baade dé. More fán kúcbu ze zagat za, hé zagat, guñça zaga kúcbu ói zagói. Fusár lo de ki, tui ki eto dos? Hoódde no, Rosul sallallahu alaihi wasallam uzur faní golgola gorí dé asé maijjé dé. Tobe en honíkka sunnot buli hoi zodi mosjidor dorozar mazé tiyai uzu banade faní maincór musá maille diya diyé no zaibo. Hétolla ziyán tiyán nobiye goijjé sunnot buli hoi de asé goron no. Fiça fiça ói zaibo. Tóile iín ar nobittú cú óiye de, tuáñttú no cú óibo. Hétolla sahaba ókkole ekzone no gore, Abu Bokkor ó no gore, Umar ó no gore, honíkka no gore. Maánnam sahaba ói baade. Walakin toó honíkka taajjub lage de óile, góror mazé fuain asé de, tuáñttú fuain asé, natiyain asé de, eddin ítarare di saiyó. Sunnot buli hoi, ó guccí óile gail dile ó dadaye goijjé, nanaye goijjé, ó bafe goijjé. Maicce fúrai zaibo. Toó taajjub lage de óile. Kiyólla hoódde hodún cíz hás asé de hétolla. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame zodi góror ham beggún goittó de, Hozorot Aishaye formadde rodiyallahu anha, nobiye añárar góror mazé ham goré de, kaanna uggúa góror maincór dóilla, yáni góror ham goré de maincór dóilla. Azan zedde niki fúne, añáráre hé durot félai no siné fán gorí firiyaré zagói. Añára mataileyó no fúne, dahá dileyó no deké, dahaileyó de asé no firer, azan fúinne, direct namazor ikká, Allar ikká. Tóile subhanallah manhaj. Arek hádisot Rosul sallallahu alaihi wasallam hár maincóttu nora cúndor, hár maincóttu nora bála, hár maincóttu nora saf. Bal uggúa sahabiye hoódde hondilla, Taban ek din uggwá sahabi Jabir, zibá niki Hozorot Jabir mochúr, ibá no, ibá ar uggwá Jabir. Ibá ek din ratiya Rosul sallallahu alaihi wasallamor góror mazé aiccé, 14 dinna rait, zunaf for. Kessú nobire gole, kessú neeli rastar baáre za. Hái du hái mariyaré gole, amoto neeli za, rastat za. Maincé hoódde ki ibá fool ói giyé niki? Hoódde no, wallah, ya Rasulallah, kiyas gorí de, 14 dinna sain yián hondilla cúndor, ar tuñí hondilla cúndor. Wallahi, 14 dinna rait tuáñr fúañ no, ya Rasulallah. 14 dinna rait sain yián endilla cúndor, walakin tuáñr dóilla cúndor no. Hétolla hoódde hondilla, ar uggwá mai, yáni añárar ma ól, Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibi ain. Hoódde maincór bel uçé de dinot, añárar bel uçé de góre góre raitot. Rosul sallallahu alaihi wasallam. Tóile ar ek hádisot hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam endilla córminda tákkil de, hoódde abiyada maiyafuattu, abiyada maiyafuaré zodi biya cádir hotá hoilé, hondilla córom laibo, hoódde abiyada maiyafuaintú tuáñra Rosul sallallahu alaihi wasallamottu córom beci dekkíl. Córom hoóde yián ekkán beci boro ciz. Córmaile bout bálair mazé tái fare manúic íba. Lakin córmaiyar bála ham eri de félon endilla no. Córome honódin burair ikká no loi zaibo, córome bálair ikká anibo. Córome bálair ikká anibo. Ar baáz maincóttu hoódun dilor mazé forda asé de, honó córom no. Forda asé de bála ham goitté mone hoó, walakin córom lage, añáre maincé aijja ki hoibo? Íba honó córom no, íba forda. Cóitane fálai diyé de íba. Kiyólla fálai diyé de? Ó toóu thain íballa. Ar ek hádisot Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق." Allah tabaraka wa taala añáre bijjé de akhlakore de asé cúndor gorí dibálla, furai akhlakore, bálai akhlakore de asé mukammal gorí dibálla. Tóile akhlakor nobi, añára akhlaki ummot. Bafor fut bafor edde ókkole uforen hoidóni añára. En akhlak wala nobir ummot óile añárattú edde ókkole faa no foribó. Tóile faa no zadde óile, ebbiye faa no zadde óile kene óibo? Tóile héndilla nobi, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor fozilot ólor bútore age nobi ól zedún de feçáiye Allah beggúnore hoiyé de, tuáñrar zobanat fisé uggwá nobi faile, tuáñrar fisé nobi faile, híbar uore, híbare baiyot goríba, híbare mani zaiba. Mufassir ókkole hoóde yián icára Rosul sallallahu alaihi wasallam. Kiyólla Allah formadde, "وإذ أخذ الله ميثاق النبيين." Allah tabaraka wa taala nobi ólottu wada ahad lodde, "لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم." Tuáñrattú biccác óde héndilla uggwá nobi aiccé de óile, rosul aiccé de óile, híbar uore iman aníba tuáñra, híbare nosórot goríba, yiánor mazé tuáñra baiyot goró né? Nobi ókkole hoódde baiyot gorír, tóile Allaye hoódde aññí yó gobá, tuáñra yó gobá, oinno yó de asé gobá. Tóile mufassir ókkole hoódde yián icára añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ikká. Tóile héndilla Allah tabaraka wa taala arek zagar mazé ódode añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor fozilot ar hátta ummot ólor taarif ódde fozilot. Allaye hoódde hondilla, محمد رسول الله. محمد رسول الله. Muhammad hoóde manúic íba Allah tabaraka wa taala de feçáiye de rosul banaiyóre. والذين معه أشداء على الكفار. Nobir fúañti manúic ól asé de, nobir dinot manúic ól asé de hondilla, hoóde kafer ólolla beci doro. رحماء بينهم. Tará tará beca beci rahámot, ezzonore ezzone beca beci rahámot goré. Ehón añára hondilla, kafere añára to kessú lon no far. Bout dure te kafer za. Fiça háliyo añár dake musolman asé de bái hár. Gail fúnileyó musolman no fúner. Aziyot faileyó musolman no far. Iín mumin bonda ólor sifotor hélaf ól. رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. Sifot, ummote Muhammad sallallahu alaihi wasallamor sifot ólor bútore rukut, sóidat, tará endilla faiba, raite raite nuaze. Ya Allah, dine raite nuaz, raitor mazé gúm báñgiyóre uçí nuaz. Allah ye de asé añáráre toufik dok. Uggúa maincé sual gorédde, añí ratiya gúm báñgiyóre uçí no fari nuaz foribálla, ki gorim? Tóile manúic ibáre zibáttú niki sual goijjé, ibáye juab de, dóro, dinor mazé tui Allar naformani no goris, toré Allaye ratiya tuli dibo gúmottú. Dinor mazé tui Allar naformani no goris, toré ratiya tuli dibo Allar muúntu tíaibálla. Lekin din tíya háñde naformani goijjós de óile tar no faibi. Tóile ehón aró sai muúntu, Rosul sallallahu alaihi wasallam bocárot wala nobi. Hon bocárot wala? Hozorot Ibrahim alaihis salame dua gorí giyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, añí Allaré khatamun nabiyyin, nobi ólor ahéri nobi buli Allah tabaraka wa taala añáre banaiyé. Adam aijjó meçir mazé foijjá, tofsir de asé age gorá zail. Yar baade hoódde, añí añár baf Ibrahim alaihis salamor bála dua, añí Hozorot Isa alaihis salamor bocárot, añár maye añáre feçot loi diyala, añár maye hábor mazé deikké, héndilla hár nobi ólor ma óle hábor mazé kessú deké. Yar baade hoódde hondilla, ar añár maye endilla nur bair óilde, añár feçot loi diyala, Cámor, yáni Suriyar e decór gór ól, bilding ól cúndor gorí báciyaré dahá zaiyé, héndilla nur Allah tabaraka wa taala añár maye añáre feçot loi diya dahá. Héndilla dil. Toban, baáz maincór yián tasawurot no óiye. Iín ki hotá? Ehón duniyair mazé tasawur, yián biccác zaibolla kessú tasawur asé, lezar. Lezar loiyaré dahá no zade ciz ehón dahá za. Baáz amaliya lezar loi gorí félai fare. Ehón ibár mazé kompiutaror mazé kessú ciz bóra foille ekkán talor mazé lezar loi de asé boijjó ói zargói. Duniyar ham lezar loi dahá no zade ciz ól dahá zar ehón lezaror zoriya. Toi lezar ibá ki? Ibá yó hodún foór ól de, nur ól, nur cók kinare mikká. Tóile foór, gorom foór, iín loiyaré bout kessú ói fare de óile, ehón nur Rosul sallallahu alaihi wasallamor e nur loiyaré kiyólla dahá no zaito. Ibá takribi biccác aibólla hodún maincóttu. Toban Hozorot Ibrahim alaihis salame dua gorí zailde, ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. Ya Allah, tuñí Mokkar mazé, Mokkar bútottu uggúa nobi bair gorí do, ze nobi óiye tuáñr ayat telawot goríyaré de asé fúnaibó. Saiyó tortib hondilla. Awwal cúrut telawot gorí ayat fúnaibó. Tóile awwal maincóttu fúnilo foribó. Dui lombórot, ويعلمهم الكتاب والحكمة. Dui lombórot cíka foribó. Tin lombórot, ويزكيهم, tuñí de asé neeli faribá. Tóile tortibi ham. Tóile yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallamor toban bocárot, Hozorot Isa alaihis salame bocárot dil. Isa alaihis salamor zobanar maincóre hoilde hondilla, ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. Añár baade uggúa nobi aibó de, ibár nam Ahmad, añí nobi ibár bocárot dir. Ar ek ayator mazé Allah tabaraka wa taala formadde, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Tuáñre añí fura zobinolla, fura moklukolla, beggúnolla rahmot banaiyóre de feçai. Uggúa sahabi sual gorédde, Hozorot Anas ibn Malik riwayot gorédde, uggúa maincé aiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, kiyamot hoótte?" Rosul sallallahu alaihi wasallame sual gorédde, "Kiyamotor sual gorédde manúic, kiyamotolla ki toiyari goijjós?" Hoódde, "Ya Rasulallah, añáttu bec toiyari nái, walakin añí Allaré de Allar Rosuloré beci muhábbot gorí." Tóile nobiye juab didde, "Tui zaré muhábbot gorós, tarár fúañti hácor óibi." Yáni nobiré muhábbot goríle nobir fúañti hácor óibi. Tóile yián de asé beci bála sífotor bútore. Zodi honó uggúa manúic Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti hácor ói faijje de óile. Toban héndilla fozilot ólor bútore Mokkawalaye enguri azab maigge de, Abu Jahile hoódde Allaré, "Ó Allah, din yián zodi hók de óile, asmanottú fattór zoddo, فأمطر علينا حجارة من السماء. Ó Allah, din yián zodi Muhammador din yián hók de óile, asmanottú fattór zoddo. Tóile Allaye hoódde, وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Tuñí tarár bútore táite, tarár uore añí azab nazil no goijjúm. Beggún kafer ól. Tuñí azab nazil no goródde kiyólla? Rasul sallallahu alaihi wasallam asé de hétolla. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Ar ek hádisot Rasul sallallahu alaihi wasallam formadde, tara ó ziín niki asmanor mazé asé, iínor ham bout, héntu bútottu ek ham de, zetodin tara asé, etodin asman de asé no báibo. Tóile tara giyói de óile asman de asé báibo. Ar añí zetodin así, tuáñrar uore azab nazil no óibo. Ar sáhaba ól zetodin asé, hétodin de asé boro céc no óibo. Tóile subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallame hondilla de asé fozilot ól boyan gorí dahá. Yar baade hoódde hondilla, taban Rasul sallallahu alaihi wasallamor aró fozilot ólor bútore Allah tabaraka wa taala Isra, Allar hañsé de asé loizail Isra mazé Mi'rajot. Taban arekkán ciz, muhim ciz. Honó uggwá maincé Rasul sallallahu alaihi wasallamore mani giyé, sáhaba ólor rasta mozin soli giyé, nobi ólor rasta mozin soli giyé, manúic íba beci bálair mazé asé, beci faidar mazé asé. Yián hoité saidde añárar nobi Rasul sallallahu alaihi wasallam wofat óibar somot ki hoiyé ahéri hotá? اللهم الرفيق الأعلى. Rafiq al Ala mani ki? Nobiye Rafiq al Ala hoiyé de beggúne mani. Walakin Rafiq al Ala mani ki? Baaz mufassir ókkole hoódde Rafiq al Ala mani Allah. Ar baaz mufassir ókkole hoódde Rafiq al Ala mani jonnot. Ar baaz mufassir ókkole hoódde Rafiq al Ala mani Firdous. Walakin muhakkiq alem ókkole Rafiq al Ala ín ekkáno no buli hoó. Rafiq al Ala ki? Cúndor gorí buzí lo toi. Allaye formadde Kuranot, ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. Honó uggwá manúic Allaré mani giyé de óile, Allar Rosuloré mani giyé de óile, manúic íbaré Allaye har fúañti rakíbo, hoódde zetarár uore Allar niyamot ól nazil óiye. Hon manúic ól? فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Niyamot nazil óiye de nobi ól, siddik ól, cóhid ól, saleh, bála manúic ól. Hondilla niyamot? Ekkán gorí baade aiccé. وحسن أولئك رفيقا, yani ítarar fúañti zibá tái faijjé, híba beci bála. Ítararé ze dustó banai faijjé, íte beci bála dustó banaiye. Tóile nobiye Rafiq al Ala hoódde, ó Allah, añáre ayotor modde ze niyamot wala manúic ól asé, hítarar fúañti. Kiyólla Allaye hoódde, وحسن أولئك رفيقا. Tóile nobiye hoódde, الرفيق الأعلى. Tóile hon niyamotor modde asé de? Taban, hon niyamotot asé hoilé, óite fare hodún manúic ektilaf ói zaiboi. Ó bái, ain ól murobbi, cúndor gorí ól gorí fúno, hodún hóbor ar hodún hálot. Hañzi no zaiyógoi. Hádisor modde, sóiyi hádisor modde sábot óiye de, zibá niki manúic cóhid ó, manúic íbar ruh, manúic íbar foran, faigor golar modde bañdí eribár lage, ar faigor feçor modde bañdí eribó, jonnotor modde hítara beraibó, ruhe. Gasóttu háibo, gulattú háibo. Beraiyóre, beraibó agagura, beraiyóre aram goittó aile hoçé, tahajjud aile honnót tahajjud aibó, hoçé zokot, Zok íba hoçé laiggá, hoódde Allar arcór mazé dhaikká. Tóile iín cóhid ól. Tóile ende bála manúic ká, hádisor mazé sábut óiye de, ende bála manúic óile manúic íbar fóran. Hozorot Ummu Hániye sual gorédde, Ummu Háni Hozorot Ali ibne Abi Talibor boin. Hoódde, "Ya Rasulallah, añára moronor baade ezzon loi ezzon loi dola ói fariyum?" Hoódde, "Muminor fóran faik banai félar laiyen, bála manúicor fóran." Faik íbaye jonnotor mazé bera. Tóile ehón monot raikkó. Híte jonnotot beraró, lekin eçé hoboror mazé kessú elakot asé. Keéngorí? Ó manúic uggúa, honó uggúa manúic gúm zaile foran Allar eçé zagói. Ónen, "Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha." Allah tabaraka wa taala eçé foran foóñse goi. Híte eçé niyáce féla. Híte niyáce féla, híte eçé goijjaró, foran uçíyo, keéngorí óibo en óile iín, etolla kessú surot eçé duniyait só, gaibi surotor mazé asé, ahérator mazé ektelaf no fán. Toban, ítara uçé berar. Hoboror mazé hondilla, zeédde niki sual goittó aibó, ek sóiyi hádisor mazé sábut óiye de, manúic íbaré zeédde niki firistaye tulibo, uçí boibo, gom manúic íbaye bel dekíbo, moór agottú bel góli diyó, sáde héndilla, héndilla surot Allaye dahá de. Híte suk musíbo, hoibó de añáre ekkána fursot do, añí nuwás sin foittám. Firista ókkole hoibó de ibá nuwásor thaim no. Walakin añára sual goittó asé, añára sualor juab de. Sualor juab dile hoibó de, añára hoi fari, tui juab di faribi de. Baade 70 gos fataijja, 70 gos lamba, endilla gorí hoboror farot gorí dibo. Háil gorí dibo. 14 din na raitor mazé endilla hór, endilla hór gorí dibo. Suk dunúa kúla táibo, tága kúla táibo, jonnotor mazé ruhe berar din suke dekíbo, keéngorí dekér Allaye deháibo. Ajib kudrot. Jonnotor mazé berar din íte suke dekíbo. Tóile hoibó de, "Ó Allah, añár diyan ciz sai." Hoódde, "Hoó." Hoódde, "Foóila ciz, añár egana guccí onor bocarot digói na, añár ma-baforé hoóigói na, egana guccíre aññí sualot faijjí buli." Hoódde, "Noó, yián nái." Arekkán ki? Hoódde, "Ó Allah, kiyamot ot gorí gorí de noóile." Hoódde, "Noóile gúm za." Híte gúm ó, suke dekér ó, "يعرض عليه غدوا وعشيا." Tóile etolla beci niyamotor mazé de asé asé. Aró ek hádisor mazé asé de, honó uggúa manúic noiya hoboror hotá dofon goráile, dofon gorái mottor deri gorí tákon nan bála, toggúre aññí no zaiyí goi. Kiyólla? Hoódde Hozorot Amr ibn al-As riwayot gorédde, ekkána bec táikko añár hoboror iyót. Hoddúr thaim, hoódde uggúa uñçóre zor goráiyore gusto borat goitté zeddúr lamba thaim lage, héddúr lamba thaim tuáñra añár hoboror iyót táikko, kiyólla aññí báfi faribám, firistaré ki juab dim dim. Amma furan hóbor óile ká, tuáñr noiya hóborot honó ektelaf nái, hádis Muslim Corifor mazé. Furan hóboror mazé kessú ektelaf asé. Hádise hoódde honó uggúa jonnoti wala, honó uggúa gom manúic, híba dofon óiye, híbar fuainde, híbar báiyainde, bout bosór baade ziyarot goittó giyé. Hóboror iyót zaiyóre, "Assalamu alaikum" hoi salam dile, ó hóborot asé de manúic íbaye salam diyé de manúic íbare sine de óile, Allaye ruh uçé berar de héntu añáre firai dibo. Ítar jisim hañḍi tañḍi loi félai diyé de no ni, hoçé firai dibo? Allah tabaraka wa taala hoi fare. Tóile ruh yián firai dibo, tóile manúic íbaye salamor juab dibo. Tóile hádis, furan hóboror hádis íbar mazé kessú ektelaf asé, walakin hádis íba Abdul Haq al-Ashbili, Ibn Abdul Bar, hoggúa aleme de asé hádis sóiyi buli hoiyé, ar baki Allahu alam. Tóile etolla hotá yián aiccé de kiyólla, "وحسن أولئك رفيقا." Bála rofik, bála dusto. Jonnot hoiyé de no, oinno kessú hoiyé de no, innama ítara. Tobe areggúa hádis, arek hádise hoódde, foran ekkán zeédde niki foóila uçé goi, Allaye hoódde hondilla, "اكتبوا كتاب عبدي في عليين." Illiyyin, zeçé niki bála maincór foran zaiyóre ere goi. Héçe erile tará zobanar hodún farailla manúic hodún age moijjé, tará to gúri aiyé niyot. Aiyóre hoóde, "Tui aiccós, keén asós?" Híte honó juab no de. "Fólana keén asé?" Honó juab no de. Hén zeédde niki hodún sual goré, héntu arek zone hoóde, "Ó bái, eén óile ítare edún sual kiyá gorór? Híte aijjó duniyattú niyóre aiccé de, kessú niyé aiccí felo kéna?" Hén goillé hén hoilé, toban hádis ibá sóiyi. Manúic uwe hoóde tuáñra añáre ki hoiyó de nohó. Hoóde añára tuñí keén asó fusár loidde, hoóde añí alhamdulillah gom así, tuáñra yíñot aiccí de noní, Allaye añáre basai diyé de, yíñot foóñsi faijjí de noní. Fólana hoçé, fólana hoçé, ítarar ki hóbor? En hoilé hoóde, ítara tuáñra eçe no aiyé né ki, ítara to mori giyé de hoór tolodi. Hén hoilé ítara beggúne sinta goré, hoóde ítara loi giyói jahannamor ikká. Zodi jonnotor ikká óito, yíñot aitó añára de asé dol ói faittam. Tóile etolla hoiyé de Rosul sallallahu alaihi wasallame ar-Rafiqal A'la. Arekkán kaida, arekkán cúndoijja hotá. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam moribar cómot kolma fori kiyá no more? Kolma fori morile jonnotor alamot. Kolma no fori more de óile manúic ibá jahannamor alamot. Héndilla maincé buzíbo buliyaré surot yián aiccé de. Allahumma rafiqal a'la, en hoiyé de asé duniyattú furai giyé de, kolma foriyaré no de. Kiyólla? Hodún maincór zoban no lore, kolma fori no fare, lekin dile dile foijjé. Hodún manúic atikká hádisor mazé garir sódomot mori giyói, ar gúmot mori giyói, e no hoó ite kolma fori no fare, ite jahannami, héndilla no buzó fán. Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyattú furai zargói de, Allahumma rafiqal a'la, en hoiyé. Lakin hodún manúic ól, Cékhul Islam Ibn Taimiyya ziyólot gola diyé, 80 hótom di félaiyé ziyólor mazé. Baade ar 81 hótom dedde cómot, إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر, eddúror mazé duniyattú de asé furai giyé. Almuhim, Rafiqal A'la, e nobi ólor fuañti tákon, siddiqinor fuañti tákon, cóhid ólor fuañti tákon, bála maincór fuañti tákon, iínoré hoóde Rafiqal A'la. Tóile arekkán baki zedde niki ikkár hotá hoói, arekkán hoói. Ziyán niki maincé buzé, hoóde manúic uggúar uore jonaza fora fore de kiyólla, insán uggúa duniyait ailé fuañti cóitan uggúa aiyé. Cóitan ibá manúic ibáre dúka dibálla. Tóile manúic ibá mori zailé jonaza fora fore de kiyólla, cóitan ibá mori zagói fán. Jonaza no foillé cóitan ibá bút ói zagói. Bút ói ar duniyar manúic beggúnoré ehón lara sóra goré, toziya diya cúru gorí. Hotá yián sóiyi no, ó bái, ene tuáñra de asé, hé cízor mazé demak no diyó. Bal, cóhid ólolla nuáz foron no foron, jonazar nuáz foron no foron, imamor ektiyar. Uggúa manúic cóhid ói giyói, manúic ibálla jonaza no forailé fare. Yá Allah, dile bordac goré né? Lorair moidanot cóhid ói giyói de keéngorí nuáz no foribo? Ó, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uhudor moidanor mazé cóhid óiye de 70 gua sahabi, Hozorot Hamza yó asé, boro boro sahaba ól asé, tarálla de jonaza no fora, eddúror mazé dofon gora giyé. Ar hodúnolla forail, yala fara tekkil. Yani, duk no fa, Uhudor moidanor mazé ze dukkín faiye, ó moidanot no fa. Tóile imamor ektiyar, forailé fare, no forailé de asé fare. Tóile hoboror mazé cóhidolla sual oner, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoóde cóhidolla sual no. Sahabi gúi fusár lodde, "Ya Rosulallah, cóhidolla sual no onar wajá ki?" Hoóde sual gorédde kiyólla, manúic ibár de iman asé náki nái, yián saibálla no ni. Íte teluwar dekí muúntu, toó diloré muúmikká di giyé de kiyólla, jonnotolla no ni. Etolla boliyaré, كفى ببارقة السيوف. Hoóde teluwaror cómke de yiáne imtihán kafi. Almuhim, añár to aiyóre hoóidde, اللهم الرفيق الأعلى, yani, muhakkik alem ókkole hoódde, ayat ibále bazai asé de yián. Héndilla Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar bútore Allaye amor gorédde, "Ya Rosulallah, tuñí ekkán hotá hoói zo." Boro hotá yián. Ki hotá? قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. Añáre Allah tabaraka wa taalaye amor goijjé de, ehlasor sáte ebadot gorí zaibálla, cirik no goríbálla. Ya Allah, nobire, nobiye hoór, nobire Allaye hoór de, "Ya Rosulallah, tuñí ummotore yián boyan do de, añáre de amor goijjé de, cirik no goríbálla." Cirik hoóde yián Allaye fosón no goré. Allah tabaraka wa taalaye cirikore maf nogorér. Bal hoódde, "إن الدين عند الله الإسلام." Héndilla Rosul sallallahu alaihi wasallamor fozilot ólor bútore nobir zindigi loiyaré Allaye kosom háiye. Nobir zindigi loi. Ki hoór? لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Tuáñr umor loiyaré, tuáñr zindigi loiyaré kosom háiyeré hoóidde. Tóile nobi, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor zindigi loi Allaye kosom hádde, yáni morteba monzila boro. Héndilla monzilar bútore Allaye nam dóriyaré no mata, innama taarif loiyaré mataiye. Nuh aláihis salamoré Allaye hoódde, "يا نوح، يا نوح, eén gor. يا موسى, eén gor. يا إبراهيم, eén gor." Lekin añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamoré ki hoór? يا أيها الرسول, ó Rosul, eén gorí zo. Ar ek zagat, يا أيها النبي حسبك الله. Ó nobi. Tóile subhanallah, nobi buli hoór, Rosul buli hoór. Nam dóri no matar. Hatta Adamoré Allaye hoódde, "يا آدم." Héndilla añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor morteba ólor bútore ze kitab gán diyé Kuran, ibá de asé beci ajib kitab. Ibáre Allah tabaraka wa taala hefazot goijjé buli hoór, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Nazil goijjé de Allah ekzone. Hefzo goillé Allah tabaraka wa taala ekzone. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallamoré uore Kuran nazil gorí Allah hefzo gorédde, Kuran ibá ki hoór? Añára nazil goijjí, añára hefazot goríyum. Añára ki Allah hoór? Baaz ulamaye hoódde tazim Allah. Ar baaz ulamaye hoódde añára hoiyé de eçé ekkán bed asé. Yáni nazil goitté házaro firista ól nazil goijjé. Hodugún firista ól. Hefzo gorédde, hefazot gorédde yó maincór sinaye sinaye, zagaye zagaye, camil etalla. Tóile háilla ar ekkán zagar mazé, hoóinifari hon zagat, cónibar, roibar hoiyé, roibar loi honó tonzim goijjé náki no gorí, yían hoóinifari. Almuhim, añí duror mazé aijja iktifa gorí, baade incállah báiyain din hóbor dibo. Hoóñtte de asé ar zagar mazé takmila gorim. Rosul sallallahu alaihi wasallamor siyar aijja cúru, baade mumkin hoddúr zai fari sai. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.